ya Nyamira nigo yaba mogoko omonene ochiase abonchoreria abake gati abo abangina abasae nabiga babwatani ba boda neye magega yabara buri tkorero konyora amaigerio igore chinchira baranyare ko babago tumeka chibesa echi bakonyora kubatakana no bonchoreria bwabo eke umoroberio nigo nyara ko bago kuragwa amone kiombekeri ya DT na boigo company area Mastercard sebatebire nganigo amaigerio yarachiko baga ko bakonya ase obotumiki bwabo bwechibesa bwakiralitiko ngagutumanya muri kyoito podkapokara unenjire ye moyo kubasira basae abasubati na bali aba bwato bwonchererio bokoboke lishirike ligali manekantana DT Global kubwatana namo na Mastercard nigo babwato kirobo semya ochasaba na boda anene kurwa sub county ya Masaba North Lewis mukaya nde chairman ya Ligo Maward rero twatwarire seminar nene ya grupo TT na Mastercard bagotosoma igoro ya ingenjo tubwenete go komenya na ingenjo tubwenete kurinda chibesa buna abana boda bagukwana inse yo murubiri gaho manyekanite buna jinuwe niko abana boda abayiga kurwa sub county ya Masaba North bagendere ko bakwenyolera obosemya ubwokorengana mona barabo barokiro kokwo kwabo na kulira gochikunyara ko bagosomya abana boda bande ase binde itu asomiru lero ne chairman executive ya kire stage koruga chuba ward na Ligoma ward bomera na ase Ligoma all ase banyara basomi una kibago chikokore kwene aba asomiru mbachi kwenda gochia stage chiabo bachikweresa members babo ikibanyara basomi ntwanyora skills life skills na ebinte binge twanyara togosomi stress management na ki symptoms ya stress na ki manage stress ne binte binge barimo tegerete mutigwete amangana aya tigaba ikere na ande mutuwa moyo na ande toro boda bune kyombekere amo ande kibwate obara iburubuya ukwana boyekere kyoni go bagendere ko bakuburia abarayi kwene kibunango ikabale sector ya boda ange na kubaikiraneria amagani abo na inche nare koirari bageri ntebia abarayi baito mwensi kiagarero twarorire esake ngiya egocha gotokonya naende yakire gotosemi bamintu gaki kero yomo nanjeti mangane ikibese onde tayo tanjeti ikibese ensei barayi baito bali muri elected manyanga kero omonto natatabeke ikibese omufuko ono nyamo gochegira onde motosemi naende mototenga itokorugochi naende ngaitogochia abokonyora ngatwasiririo oboroso bokabara bwasoire obubi bwachakire bone nere nkirengiya abarayi baito gaki kamuranje boda sector ne sector egotumeka chipara moto akikisere mororenga chipara chetu chiabere chingiya na inde mororenga security ntubwate isaine asoko kole binta sobwamo na litorekera ni mikakati yaito kose vision 2030 ntubwate birangara libiya na inde ntucha gokonya nseye kulingana na Dominic Babu nionera gendere ko baga kubabuli abana boda kwene kibuna bibwatanira sebyombe elio kwenyolera ogosiro buno kuiga bese chicha boda none chia DT Global na Mastercard chenjo to kwewuta bwati kyombe nale gusaba bali bande bale amabana boda basoye bamo babe in groups batware byombe chibese je chiko ba donate through ebyombe tali beso kwewuje kubeke mu buko so nale ko request abana boda baito Masaba no tingima wherever you see as nale murai bamo morosi kyombe ekyombe na gochi muntu na bigo bya konyira abande including into na bya tusukiri so nawo saba abantu baito babe byombe Masaba no tietengima nale batu ai certificate ya social service ochimutua mayanaro mayayo okumi igingo report ligetaseni kya wanchete kya Ndizi TV kuregase county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp.